Makan asam durian jariang jo udang. Iyo, bialah, nan busuak-busuak tu nan lah suah, eh. Lakek deh mik, eh, beko. Iyolah, lah lamak, eh. Dulu Bang Ipan, Bang Ipan tu nyalek se. Dulu. Kon sanak, eh, jariang. Serius. Serius. Dah lamo nak sebut jariang. Bayu. Eh, tunggu dulu, Bang Ipan. Kecek lai lah jariang, yo. Ni bukan buliah tambah nak ni. Lapa bana sabananyo di gara-gara antri ko, panjang ni. Tambah kan. Makan apo lu? Sehat makan jariang. Sehat. Itu ubek jantuang tu. Ubek muncuang, ubek jantuang. Oh, tu matiak. Mangamek, Ren, Ren, Ren. Mangamek. Udang ni dikawi di un, weh. Tukak, adik. Ya. Sanak nicip. Lamak kan? Iyo, kon tabaan, tak nak tantu dah. Cak dah tu. Jadi tu urang bisu nyo nicip, kini makan, tapi urang alek sambanyo asam durian jariang jo udang sanak. Yang sabalah kiri dan kanan tu nyo lah dulu melahap santap, jadi bismillahirrahmanirrahim. Eh, pasu lu, bantuak urang rimbo lu nampak tu. Eh, pajam nyo, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Di awal dengan bismillah sebelum makan. Lamak karupuak tu, Kak. Lamak. Cubo tes, Kak. Jariang sanak. Jangan goyak iko ya. Serius amat. Abang cek lah makan tadi, cek asam durian makan ah. Eh, pasu teh. Apo ni cik makan tu? Jariang, eh. Itu balik layar tu ya. Jariang jo apo? Jo udang. Udang ko kawik tadi, nak ado kami dapek jo udang. Asam durian. Asam durian. Bahaso kami tempoyak tu ni, Cik. Oh, kalau tampek Uun tempoyak. Emangnyo Uun dari Palembang? Nyam, nyam, nyam. Nyam, nyam, nyam. Sangaik lamak. Ko sanak kami kadang ampek urang alek tu sanak yo. Kebiasaan aku kalau makan. Wah, manangih makan sanak. Kasihan amik cek yo. Iyolah lamak eh. Buliah tambah agak. Buliah. Kau dah utak. Enggak, enggak ada tambah. Alek urang awak. Buliah kapau, lamak. Iko tu lamak sanak, serius. Ado tambah ko nyo. Asam durian. Angau. Angau. Bisa nyebut lah angau. Bisa. Jadi yang kami. Nah. Lawak ni, lawak. Kau baju putih. Serius lamak. Tak ado lah sanak. Tak ado pek kecek lah. Mintuo lewat nampak. Nampak? Nampak mintuo dulu lah. Baik ekspresinyo, Kak, kalau makan jariang. Ah. Gagal ngecek entah. Kalau seandainya Ai koko namo Bang Ivan Arista sanak ya. Pemain keyboard tersohor Pasaman Barat. Cuman dia imbau dari Rizal, namo Rizal Ivan Arista. Dia imbau dari Rizal dia kan. Ndak udah gondrong ni doh. Udah gondrong lain lah tu. Nama ah. Onyek-onyek tu, Kak. Onyek-onyek. Onyek, ah. Onyek tu ya. Oh, oh. Anak didik Bang Ipan tu. Arista itu dia nah. Pokoknya ado Arista belakang itu kan didik, ya. Didik, ah. Tapi kadang-kadang aia patang tu indak. Paling indak. Kalau di stand itu beko. Iya. Indak lah. Masak ya. Kalau di stand. Ya. Emak ah. Boleh tambah. Berarti awak mukbang ko ya? Iya. Oke. Ah. Baa lamak makan pakai tangan dibandingkan pakai sendok. Lamak pakai tangan lah. Iya. Itu nak pakai, pandai pakai sendok tu yo. Iya. Dah. Tuh, pakai tangan aja. Pakai sendok. Sendok apa? Eh, itu pakai kaki tu. Sama ah. Kalau sanak yang ikuti kelanjutan cek, kami ka tambah ya. Eh, kau parah, kau jangan malu ah. Kalau sanak yang malu dan nak malu ah. Mati lah tu. Malu ah. Tak apa-apa ni. Oh, bau namo ndak? Ndak kan? Ndak bau. Alah, siap, Kak. Kau rekam. Ndak mau jadi yang ada sana, oke? That's right. Yuk, kita lanjut lagi ya. Kita mau mencari berkah dulu ya. Doakan ya hari ini. Bukannya Nicip tu, oh, buat orang menderita, kok Nicip tu menghibur orang sedang menderita. Oke, dunsanak Nicip. Yuk, kita lanjut ke atas panggung pentas ya.